Primeiru-Ministru husu ba Vise-Ministra Finansas foun, Regina de Jesus de Sousa, atu kria koordenasaun di'ak ho Ministra Finansas, hodi hadi'a sistema finanseira. Kinta ne'e, Vise-Ministra foun Regina de Jesus de Sousa simu pose husi Prezidente Repúblika ba mandatu tinan rua liu, hodi substitui Felícia Claudinanda da Cruz de Carvalho, ne'ebé rezigna an iha fulan Janeiru liubá. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé mak partisipa iha serimónia tomada pose ne'e, husu governante foun ne'e atu servisu ho di'ak no koordena malu ho Ministra Finansas, nune'e bele hadi'a di'ak liután sistema finanseiru. Vise-Ministra das Finansas foun, ha'u koñese ministra, ha'u koñese señora ida-ne'e, uluk to'o ohin, antes de mai toma pose, diretora de Tesouro. Jerál Tesouro. Kompetente, responsavel. Tanba ita mós iha prosesu hadi'a tiha sistema finanseiru ne'ebé governu uluk kria, hodi muda ita-nia sistema uluk. Ne'e maka feto na'in-rua ne'e sei kaer didi'ak sistema finanseiru iha Timor. Vise, servisu di'ak, ministra, servisu di'ak, koordena ba malu, ho servisu ba malu, hadi'a para ita, bainhira ita hotu ita-nia mandatu, sistema finanseiru tenke la'o di'ak. I nós fó atensaun ba maluk sira ne'ebé toma konta finansas iha munisípiu sira, tanba ita atu tama ba desentralizasaun. Ne'ebé, parabéns, bom trabalho. Ami konfiansa ho ita-boot. La fó parabéns tanba ita-boot kontinuasaun de bom trabalho. Ha'u sei ezije ba imi na'in-rua servisu ho fuan, ho ulun, integridade. Muito bem. Serimónia pose ba Vise-Ministra Finansas foun ne'e realiza bazeia ba Dekretu Prezidente Repúblika númeru 17/2026. Nomeasaun ne'e bazeia ba kapasidade téknika no esperiénsia husi Regina de Jesus de Sousa, nu'udar espesialista finansas iha Ministériu Finansas durante tinan 20 resin. Agostinho da Costa, GMN.